Nang nén malu bibi. Kagiat rasa gelah. Mireng atur bibiné. Maresan bibi ngorang keneh demen. Ada dini di pasraman ngiring gelah. Né jani tung udah dadi nadaksara. Bibi ngorang sebet. Apa mirip ané sebetang bibi? Apa mirip ada munyin gelah utawi parilaksanan gelah né ngwetuang sengka di keneh bibiné? Nang tegarin matur kapining gelah, pang sida gelah nawang bibi. Ratu Dwagung Istri. Boya sangkaning wénten Palungguh Cokor I Déwa sané iwang mabaos ring sikian titiang, boya wénten asapunika sané sebetang titiang ring manah Palungguh Cokor I Déwa, Ratu Dwagung Istri. Né té gelah né sebetang bibi. Panunuk apa né té bibi, nang tegarin matur bibi. Éling-élingang riin ring kayun, Ratu Dwagung Istri. Palungguh Cokor I Déwa maraga anom wastan. Raris iriki kémaon ngiring Ida Anaké Lingsir ring pasraman. Ten naenin medal ka jaba Palungguh Cokor I Déwa. Bénjangan raris medal apisan. Ten wénten panjak-panjak drué pacang matur, mangda ten Palungguh Cokor I Déwa ngiwangang ipun i panjak. Manah titiang, Palungguh Cokor I Déwa pacang ngiring titiang malancaran. Bibi. Dadi mara kapikayun ban gelah. Né té sebet bibiné né jani. Ban sing taén melali. Setata ada di pasraman kéto, Bibi. Wantah patut. Nang tegarin inget-ingetang. Adané dini di pasraman. Bibi kelawanin gelah. Kadén ngiring Ida Anaké Lingsir aji, Bibi. Ida suba maraga lingsir. Tur maning nyabran rahina semeng, Ida nglarang panyurya séwanan, Bibi. Yén jani lantas kalahin melali, nyén lakar nabdabang indik karya panyurya séwanan Ida? Ratu Dwagung Istri, indik punika sampunang Palungguh Cokor I Déwa sumania ring sikian titiang. Sadurungé titiang pacang matur, inuni semeng titiang sampun madabdab. Sampun siaga titiang makasami, indik pacang panyurya séwanan Ida Anaké Lingsir sami sampun puput antuk titiang. Niki dadiné, ituni semeng Bibi suba suud madabdaban kéto, Bibi. Sampun, sampunang sumania Palungguh Cokor I Déwa, yéning wantah kayun ngiring ajebos kémaon. Nah, Bibi, yéning saja buka kéto. Sotanin Bibi panyeroan gelah sinunggal. Né setata ngledangin kayun gelah. Ada ya pangidian Bibiné melali. Nah, gelah nyak suba melali ya koné melali. Sakéwala sanget gelah mapangidih. Indik napi malih punika? Da nyén makelo melali nah, pedalem Ida Anaké Lingsir. Purun tan titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa basué, bosan masiram. Bosan ngrereh sekar, tangkil malih ka pasraman ring Ida Anaké Lingsir, ajebos kémaon ngiring-ngiring. Yén kéto, dija tongosé melah to, lan tujuin gelah. Irika ring tukad, iring masiram. Terusan. Kéto, lan lautang majalan. Bangun titiang mantenang. Bibi, dadi gelah mireng ada nak magending, Bibi. Nang tegarin belang mireng. Sayuwakti. Dados nembé mangkin, durung wénten nak ngranjing mriki, maning becik pisan tembangipuné. Kedaun yukti manah titiang, Ratu Dwagung Istri. Sapunapiang sané mangkin? Saja, Bibi. Mangda uning aja nak nembang punika. Dadi kedaut rasa kayun gelah. Yén dia montoné melah tembang yén. Nyén anaké magending, Bibi? Sapunapiang sané mangkin? Iring intip, iring. Né jani kéné sen, Bang. Pang tawang, kénkén ya goban anaké magending to. Lan intip lah. Iring, iring durusang, mangda uning. Sayang tuara ada malih. Seleg san nyaman ci magending. Kija ya ajak pragat magending kémanten. Kadén iban dogén bisa magending no. Winang tetep ajem eh. Yé, yé, do ayu komang. Kéto ayu, Bang. Cuy, Ratu. Béh. Yan kalin tidong beneh. Inggih. Saja. Jo kadén lakuna jelema né to. Tar. Kéngkén. Héhé. Pragat magending, kija ya ajak magending, kalah masih magending. Dadi alas, alas wayah. Yén sing bena matengeran, ila-ila dahat bena majalan. Nyanan macan katomplok bena. Bisa nyambatang kén lema. Nggih. Kéwala, di subané lantas di teka di alasé, ya matalang, ba sing apa-apa. Nggih, kadén ci macané dadi bang ci gegendingan. Abang ba gegawan, oi. Ayo, ayo. Nah. Iwasang mata. Nah, makejang suba pada sregep ngaba senjata. Inggih, titiang sampun makta. Apa ya, apa koné? Apa kelaba to? Sampun makta i pentelan. Oh, iya. Kéno ci ngaba kéto nak ala, di alasé buroné galak-galak. Campah kén ci ajak, oh. Wih. Aku dang pengino né matiang, oh. Asal ada pesago kelangan pengino né pengenin, oh. Sajan lah maksudnya kalah. Iring, iring, mana, meh? Pada kasepan, meh. Iring. Aduh, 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 aduh. Néh, to, dayanin, to, to. Nah, kéngkéné. Mula jelema iri, ya, idup pang iri, iri. Apa iri, Cang? Kéngkén timbal matayung aba tumbak adi tanjung bongkol matan cak kenena, man. Yé, pidan cang mananjung tumbak, yé. Mara, mara. Mak, no. Aduh, aduh. Mara ngantuk, cang sing maan cang jok majalan. Mak, no. Abang ni bo tumbak ni lanying-lanying. Kondén man tumbak beburon, jani matané ancuka. Kal kudiang. Mak, no. Né, pamadan senjata makan tuan. Kondén ngenén beburon, jani matané ancuka. Wéh, kétuang nyaman. Mun kétuang sapunapi? Kaiwasan ya basa kala sing tulung kéngkén patut. Terus sampun ja buta matané kéngkén nang nulungin. Sejaba silorin di matan kuluk. Aduh. Cai masih kéto ngramang mentas. Dong elah, elah, alas Durgama, ba kétuang. Apa ngenin? Niki matan titiang. Kéngkénang. Apa? Apa ngenin? Niki matan titiangé. Wih, semangat, yo. Tawang rasa matané ancuka. Cang sing ada kéngkén. Nah, tawang cang sing lah mata. Kétuang sami baé. Demen sané. Kedis, kedis, kedis. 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 Pak Dijané, Pak Dijané. Niko kedisé matingah. Kedisé matingah di carang kayuné. Wénten ja carang kayu. Carang kayuné séng niko. Ni jijané to. Niko di carang kayuné séng niko. Si matakon. Tan suryanin di carang kayuné séng niko. Oh, iya, kan. Wéh, si jelema lengah. Ngatarang kedis ni lén-lén. To menika kedisé matingah sareng kalih. Wéh, sedang masiksik anu kedisé. Tidak dua tuh. Inggih. Mana lah? Saris, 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 saris. Jangan. Ah, mangkin. Sampunang panah, ho. Kéngkén kena kedis cenik-cenik. Kedis kepecit. Dani kena panah amoné ten jag nyag ya. Mematukan taéné ngajak buloné. Kena cenik kéngkén. Yén wénten beburon sané galak-galak, manjangan wénten wau niki anggén. Men yén saé kedis. Yén saé paksi punika ten niki anggén titiang. Kal setip, Cai. Inggih, pang ten pocol i pentelan. Nah, nah. Masih ngalam lain. Inggih. Ah! Kena boloné. Kena nasné. Memang apa ya, Bu? Kena nasné. Nasné kak. Nah, kéngkén mentel kedis kema adi mai lakon mimis té. Adi nasné ditu kena. Aduh, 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 aduh. Kéngkén ci mapentén? Yé, mabading. Kukuh kéto malah kéto. Aduh, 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 aduh. Mimisné jaja mangkok. Jan, jan, jan. Tawang ci. Angkal jaja mangkok anggon apa dana mimis, yén kena kedisé pang sing mati, pedalem cang. Yén nyak kenena sing klepuk, kéto maglebug ulung, yén ba ulung dakep idup pang kéto kena. Binyep yan buin nepukin kedis ganti mimisné nah. Apa anggon? Godoh. Nah, tuh, apa dana jaja mangkok anggon, nyanan yén sing maan jaja mangkok, jaja lapis. Kidang, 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 kidang. Nah, kidang, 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 kidang. Ah, kidang. Kidang. Kidang, kidang. Padesang, padesang. Pecekang, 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 pecekang. Ah. Wah, pecekang, pecekang. Ah. Sapunapi titiang Palungguh Cokor I Déwa sané mangkin? Sampun sida sané mangkin. Kena, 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 kena. Kena, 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 kena. Kena. Wéh. Aduh. Luung sebak-sebak bungut. Kranané ngeling tawang nanang sakit. Bikas apa banciné? Konden gedé cang ba mangkuk banci. Wéh, suud ngeling. Da gustin cang kena panas sing lénan ka jeroné manah. Né jani tanggung jawabang penggaéné nah. Gigisang, gigisang, da tegeh kanca tiangé. Da tegeh kanggo maplekes. Da caurin maplekes, Bro. Alih sang kedih basangé, wéh. Awas nah. Kalau jeroné sing nyak nongosin gustin cang, tergantung tiang bong. Nongosin. Bikas déwék. Adi ngeling. Adi ngeling. Cang tempuina nongos anak istriné. Yan sing oné cang nyak nongos, enggal gantung bong cangé. Demen ané medet kancut ci dija lakuna? Nak makaad kija kadén sing tau. Oh, ci orina nongos né. Oh. Badah. Né mara jelema lengeh. To ya makaad. Kadén ci makaad rahayu to. Sinah ya makaad ngelapor to. Aduh. Men jebos kan teka plesi né. Jelema kéngkéné. Ci kéngkéné. Cokor Déwa manah nak istri punika? Yi, kari apa kelaman manah? Wau Cokor Déwa manah. Nang tengah awak-awak munyi nah. Basekané cai ja barang ngetarang. Kadén kidang tepa ibusan. Nénten anak punika sané kanin. Yé, sing nawang to. Cokor Déwa berani berbuat, bertanggung jawab harus berani berbuat. Apa orang ci to? Mabading. Mabading, mabading. Kétoang ibu. Terwe. Nyén nyanggupin, nyén nyanggupin nyangkol nak luné pisan. Hah? Lemah. Yé, né mara jelema belog tutut saja. Mara orina nyén nyanggupin ya ben nyelisih. Tarwe. Oh, Nyak anteng nyamané bin misi pagejul né. Tapi anteng, anteng-anteng alih sakit. Aja nyak dirahayu idup nak nénénan. Beseken kena panah. Di mati lantasan. Gedénan kan urusané tawang. Sinah ci kalentung aku mau ke Nusa Kambangan. Aliang iba gaé. Ngentan kan lemon. Tulung, tulung titiang jebos, Dwagung. Kenapa? Tan perlu titiang antuk titiang makelung abin batis titiang semutan. Eh, tar, tar. Mana? Oke, timbalen nyaman ci. Tapi timbalen titiang tengah gaé ya. Aduh. Timbalen nyaman ci. Titiang tengah gaé. Cokor Déwa mana? Nah, itu Cokor Déwa mangkin. Aduh, tulung, tulung. Nada, nada. Aja bos kemanten. Aduh. Nah, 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 nah. Eh, énten ampun sela gentinen. Yén sampun Cokor I Déwa lesu, titiang tun melaib. Yé. Luwung apet lemah. Né kudiang manak lo nénén. Aduh, jero. Jero nak istri kudiang tiang jero né mangkin. Aduh, Tar. Tir. Ingat, ingat, ingat. Singuai, singuai. Tante, ingat apa? Meleh ngalih don simbuh, kudiang don latang kat bakal. Aduh, tengah. Tir, nang tulungan aja hal yang malu. Tuh. Wih, kaliban ci ketesan ci. Ni nak lu ni. Jero, jero nak istri. Éling-élingang ragané jero. Parhyangan titiang ring jeroné kadi sapuniki. Inarang matangi jero nak istri. Jero banget, banget jeroné keni. Titiang, titiang, nénten sapunapi, jero. Hah? Nénten sapunapi. Yukti tan sapunapi nggih. Inggih. Aduh. Inggih, jero. Ih, manang titiang ngat sampun cemal. Tan, tan, tan tiang. Wong pesekoy. Tan tiang. Tiang, tan tiang. Tiang tan no. Ya misi sing aku. Né ubadin babang lengis bé. Yé. Nak kéngkén sih nang. Nang tatu abang lengis bé. Kenapa abang? Meningkena berat kan di kulé. Lah lianan munyi. Lah kowe ubadin. Jero, jero nasi. Tan sapunapi, tan. Tan sapunapi. Bibi. Aduh, Agung Istri. Dija dogén bibi uling tuni. Dadi las pesan bibi ngalain gelah bibi. Napi titiang ngrerehang Palungguh Cokor I Déwa tamba. Apané matatu? Sampun cemal. Ah. Sangat, sangat. Sipahné kena. Men sing sangat katoné. Sing matatu. Ujang sing. Orang sing kalau bulun gén pegat. Masa nang balen cang tumbaké. Cih, saja tumbaké sing matambak gedé. Waduh, né mara tumbak istiméwa né. Iya ngenin, iya sing mata tau. Luwung diketoné misi macanda, Broy. Aget Gustian tiang sing kéngkén. Yén matatu jeroné buka telu kertampah tiang dini. Ngawag-awag san mentah. Tampah kok anggono besak. Inggih. Jero nak istri, titiang nunas pangampura banget. Ari antuk kadi sapunika wau pamargin titiang. Kawiaktiané. Titiang tan wénten mamanah pacang nyengkalen jeroné. Sangkaning sampun sumekan pisan ipun I Kidang sané panggihin titiang. Mawinan ipun betitis titiang. Yé. Jeroné aris né keni. Ampurayang sikian titiang jero anak istri. Sapunapi? Ampurayang sikian titiang sapunika. Risampuné usan malaksana nunas pangampura. Aluh pisan. Jero anak lanang. Bénjang-bénjang, pét pradéné jeroné mapikayunan jagi lunga maboros. Tatasang riin nggih. Sampunang ulah ngawag. Lagoté iriki ring telenging wana. Kadén jeroné ten wénten jatma. Agat titiang ten sapunapi. Yén padem raris titiang, minab legasan kayun jeroné. Nah. Awak rasané amplasinga, amplasinga. Kéntenang sampun pengtan kadung kuman. Iwawu sampun titiang aturang. Duaning kawiaktiané, ipun niki idang sané panah titiang. Kémaon, titiang nglemaya nunas pangampura ring jeroné. Né mangkin jeroné sané iwangang titiang. Dadi mabalik kori, bibi gelah. Yakti jeroné pelih. Pakaruan nak manah kidang, adi ragané kena. Yén tawang panah, sing sampingin aké. Duweg sajan walikang wicara, pang saruan pelih, eh. Jeroné sing bisa mamargi. Jeroné sing bisa ngalih tongos. Ngudiang dini di alasé celapat-celapat. Héi, héi, sira korang celapat-celapat. Yang. Man. Jeroné celapat-celapat. Liwat mara ditu tan tepukin ada pasraman. Pasraman Ida Dwagung Istri. Dija koné ada asrama polisi. Mak, no. Asrama polisi. Né koné pasraman Ida Dwagung Istri. Asrama polisi. Yéh, puniki dong pasraman. Ratu Dwagung Istri. Men kéngkén. Becik Palungguh Cokor I Déwa ngandika. Takonin jani, Bibi. Nggih, mangda patut sapa sira gumantiné puniki. Jero anak istri. Ton titiang kawéntenan jeroné ten banget. Mawinan titiang kadi purané guyu ring jeroné. Ari sampuné jeroné kabaos magenah iriki ring pasraman. Meled dados titiang nunasang. Napi yukti kadi sapunika? Ainggih jero anak lanang. Yukti madaging sakadi atur panyeroan titiang. Genah titiang wantah ring pasraman. Pasraman Megawangi jero anak lanang. Hah? Pasraman Megawangi. Tatasang Ratu, mangda janten. Inggih, yén puniki pasraman Megawangi, tedasang nakénin. Mangda becik antuk ring dija manawi linggih Ida Anak Lingsir. Sedeng becika jeroné maosang gumanti magenah iriki ring pasraman. Majanten antuk titiang, jeroné manawi pawikan ring para tapa suwiné sané ngawana asrama iriki. Pamekas Ida Sang Wikuma Utama sané mapuspata Ida Begawan Lebur Gangsa. Bibi, dadi tawang kénaké punika tan pantah ajin Palungguh Cokor I Déwa. Bener. Ida Anaké Lingsir. Punapi? Pidaging nawegang titiang, jero anak lanang. Ida Begawan Lebur Gangsa punika gumanti wantah ajin titiang. Guru rupakan titiang punika jero. Ida Begawan Lebur Gangsa gumanti jeroné sané nuénang. Yukti patut pisan jero anak lanang. Dados ni mangda tan iwang antuk titiang. Kawiaktiané jeroné puniki sapa sira? Mungguing pesengan pamekas. Kéngkén Bibi, bani ngorang, Bi. Sang dados, tan dados. Rika, mangda uning. Inggih jero anak lanang. Yéning gumanti kedeh kayun jeroné, mangdané uning ring sikian titiang. Inggih dados. Sapa sira? Mungguing wastan titiang wantah. Sapa sira? Diah Manik Wangi, jero. Diah Manik Wangi. Inggih, Pak. Manik Wangi. Manik. jani mentik tempelané. Jelema sing ngelah gaé. Yén sing kétoang sih sing maan ngamplasin. Siap, Bana. Nih, dong suba ya lantas. I Déwa bakatang ruhin beli. Di, kagiat I Déwa. Kapining raos beliné buka kéto. Jero anak lanang. Kagiat yukti sikian titiang. Risampuné jeroné tatas uning ring titiang. Tumuda dados pramangkin saha samadi adi. Men, sapasira jatiné jeroné puniki? Inggih, sapasira? Inayang baos. Mangda patut antuk titiang matur. Beli. Beli sing ada lén tuah semeton I Déwané. Semeton? Semeton saking napi puniki? Beli mawit uli di jagat Bojong Negara. Mamitang lugra. Palungguh Cokor I Déwa sesuunan titiang. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung. Punika ten parekan drué maka kalih. Nah, ya parekan gelah. Dadi ati beli jeg menep kadini, malah ja jeg masoksak miyagan jak dua. Tiang men tiang sing kena pan ngingetin beli. Beli jeg menep kéné. Nah, kénkén sing kiat-kiut kéto, Bro, né. Mara kenal sing kéto. Loh. Ya. Masan odalan dini, Luh. Odalan, Bli. Beneh, ah. Makeluan san nyeplang tumpeng nané. Lengah sajan beli tumpeng. Gatak-gatak ketarang. Pamekas, Ratu Beli Agung. Neméné beli ngrauhin sikian titiang mriki. Men, beli pacang lunga kija, Beli? Acepan keneh beli mula bakal tangkil kapining Ida Anaké Lingsir. Puniki kayun beli pacang tangkil ring ajin titiang. Nah. Inggih yén yukti sapunika. Nedeng becika pisan, ajin titiang malunguh ring pasraman. Inggih wénten Ida ring pasraman. Ada, Paman. Inggih yén sampun asapunika iring, raris sang tangkil. Aja lah kéto. Pan iringang beli tangkilan. Pang yang titiang iringang, iring durusang. Iring, iring, Ratu. Mai, Beli, Mi. Inggih. Yah. Né cening makelo pesan antosang bapa. Orang alih yéh lakar anggon tirta ané pawitra. Dong kanti suud bapa nyirya séwana, né mara cening teka. Bin sada ngajak tami upada liu. Nak mula bapa lega. Swabawaning tapa tapi sarjawa ambeknya ring atiti. Yadiastun cening ngoyong dini di pasraman. Maraga tapa suwi, patut épéh tekén sang maraga tamiu, apan di sajeroning kauripan, mula patut ngalih prakanti sing surut cening. Déwa, sang maraga tamiu, pangda nyén tiang jauh maparibasa nyén gumanti jeroné ngrauhin pasraman Mega Wanginé tembé. Inggih. Ratu Pranda Agung, ampurayang sikian titiang kadi purané pedek tangkil. Menawi ta titiang pacang nyemerin linggih Hyang Mahayati riki ring pasraman. Mangda prasida paritatas. Nggih, nggih, durus. Mangda prasida pawikan titiang gumanti wantah mawit saking jagat Bojonegara. Di Bojonegara? Mangkin-mangkin malu. Mirip ké I Déwa kaputra antuk Ida Sang Prabu di Bojonegara. Inggih, madaging yukti tan simpang kadi pawecanan dué. Nah, to apa? Dong suba pianak bakat tan ruhin, cening. Mula uling nguni bapa ngajap-ngajap sapangrauh I Déwa. Luir péndah cara masaning sasih kapat kapanesan, ibun trena tara latu ngamé-amé. Kritisan dama pujané, kéto satmaka keneh bapa liang. Uling lawas bapa ngangen-angen sapangrauh I Déwa. Apang da dadi murta dogén Mega Wanginé tusing ada lakar nglanturang manipuan. Bapa ajanian putung dini di Megawangi, sing ja ada lén I Déwa tuah lakar buin mani nglanturang saprakirtining dini di Megawangi. Inggih, Aji. Duaning bebaosan kalintang rahat mautama pisan. Mangda sampunang iriki ring ambén pasramané. Ngiring. Puputang irika ring pasraman. Nalar Ida I Beli mangda nénten kaleson iriki, Mirib Aji. Cening suba kaleson saja cara raosné Aji. Jalan-jalan simpang malu di pasraman. Ditu jalan magenu rasa buin bapa. Yén sapunika,